tänasest leevendati viiruse puhangu tõttu kehtestatud piiranguid veelgi. Minna saab näiteks raamatukokku teatrisse, aga isegi reisimine on teatud määral lubatud. Üldiselt me saame öelda seda, et õnneks seni piirangute leevendamine mingisugust olulist negatiivset mõju ei ole kaasa toonud. Kui me vaatame Eesti haigestumist hetkel, siis haigestumine üldiselt on madal. Olulist muutust, nagu ma ütlesin, ei ole kaasase toonud. Haigestumise langus on stabiliseerunud ja on võimalik, et me räägime sellest, et see ongi selline hooaja väline madal haigestumine, mida me tuvastame siis tõenäoliselt ka läbi suve. Siiski tuleb vähemalt juuni lõpuni järgida avalikes kohtades 2+2 reeglit. 2+2 reeglit tuleb järgida ka siseruumes korraldatavate ürituste ajal. Terviseamet nendib, et lootma peab iga üksikisiku heale tervisekäitumisele. Tänases olukorras oleks mõistlik see, et mitte vajalik lähikontakte hoiduda nendest lähikontaktidest. Me oleme nüüd elanud eri olukorras ja hädaolukorras peagi kuulutatakse välja hädaolukorra oht. Uurime, mis see tähendab. Hädaolukord ja hädaolukorra oht on sellised sündmused, need ei ole eri korrad, mida välja kuulutatakse, nende üle otsustab siis juhtiv ametkond, antud juhul terviseamet, kes siis määrab ka, kuidas seda olukorda lahendatakse. Inimese jaoks otseselt täna, kas me räägime hädaolukorrast või hädaolukorra ohust, otseselt midagi ei muutu. Et olukord on tõesti paremaks läinud ja haigestumine on madal, Martin Kadai juba kinnitas, siiski näib probleem siiani püsivad tiheda asustusega Tallinnas, kui aina haigestunud lisandub. Tallinnas midagi erakorralist hetkel juhtunud ei ole ja samamoodi Harjumal, kui me vaatame viimast 14. päeva, siis siia maakonda on lisandunud koos Tallinnaga siis juurde 57 uust haigusjuhtu. See Tallinna ja Harjumaa elanike suhtes ei ole midagi erakordset. Peame arvestama sellega, et tõenäoliselt see haigus jääb madalal foonil levima. Tõenäoliselt tekivad üksikud haiguspuhangud ka lähinädalate jooksul. See on selle haiguse puhul paratamatu.